Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Waudun Nur Syafa'a dari Politeknik Bina Usaha Kendari. Nah, di video saya kali ini, saya akan menampilkan beberapa video mengenai etika batuk dan cara mencuci tangan yang benar. Nah, seperti yang kita ketahui sekarang, sedang mewabahnya COVID-19 atau COVID-19 yang tentu saja penyebarannya itu dapat melalui sentuhan ataupun droplet. Nah, droplet ini dapat terjadi ketika seseorang meninggalkan cairan ketika batuk atau bersin. Bisa saja kan cairan tersebut berisi virus yang dapat menempel pada benda-benda yang dibawa oleh orang lain, sehingga orang tersebut dapat tertular juga. Maka dari itu, untuk mencegah hal tersebut atau untuk mencegah penularan COVID-19 ini, perlu kita terapkan cara batuk yang sesuai dengan etikanya dan juga cara mencuci tangan yang benar tentunya. Nah, bagaimana sih cara mencuci tangan yang benar dan etika batuk itu? Mari kita simak videonya. Nah, itulah tadi tayangan videonya. Semoga bermanfaat dan mari putus rantai COVID dengan melakukan hal-hal sederhana seperti mencuci tangan yang benar dan menerapkan etika batuk yang benar. Dan jangan lupa tetap di rumah aja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.